Panagin lagi. Tentuannya ya, Bang? Ini yang tentuannya. Berarti betina Air. Betinanya ini 2. Betinanya 2. Aduh. Cocok lah tonggok ini. Ini bro, ini jantan. Dari kakinya Ma ya. Iya. Cari masuknya tadi dari mana? Masuknya dari atas Ma, yang atas. Iya. Oh. Kendor kali ya manunya. Ini sengaja. Biar enggak lepas yang ngantong ya kan. Udah lama enggak pernah mingkat lagi. Benar yang terakhir itu kan. Tunggu juga. Ayo bukan ada trotter. Ada trotolnya. Trotolnya berarti di sana nanti kita. Sana aja nanti pinggir rumah. Oh, ini pun rupanya tipis ya kona. Iya. Oh, jantannya pula yang tipis kena. Dapat juga kan. Tina. Nih, jantan. Nih. Hidup lah. Itu lah. Nih jantan ini ya.